Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipanchar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 16 hari bulan 1, begulai enggau aku Bumawin. Jadi kita ngepun ke berita lemai tu enggau berita tu. Berita penusah bah naka pukul 5 lemai itu tadi madah ke udah ditutup 21 bengkah palan endur ngenduh PPS enti dibanding ke enggau gaya ba tengah hari tadi. Semina tiga bagi menua aja ti agi endur ngengkah ke sida ti kena bah tu ianya ba bagi menua Kuching, Serian enggau Miri. Sapit Kepala Menteri ke mega Chairman Komiti Penyangga Penusah JPBN Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah ke 22 hari palannya agi mengkang dibuka ke endur 2414 iku orang ari 639 buah ruang bilik. Batu mega lebuh ti berjaku ba pengarang berita sehari tu tadi pasal kes COVID-19 di ke bisi 69 iti kes ke baru. Tengujung ke kes positif COVID-19 di Sarawak nambah ngagai 2049 iti kes. Penusah bah ti nyadi ba sekeda endur di Kuching pagi tadi nyau majak surut bepun hari ti nyau belinsur manah. Tu udah ngujung ke mayuh orang udah badu irawati nyengkaum sida ti lalu nak ulih tinduk ke diri semalam malam bepun hari rumah sida ti udah ampuh ai ke nyau hari 4 tu tadi. Hakikat sejarah kita 2003, 2009, 2016 ini antara air yang besar dan berlaku begitu pantas. Sebab itu kita melihat tadi beberapa orang masyarakat kita jumpa mengatakan ada yang tak sempat menyelamat beberapa kemudahan-kemudahan mereka, ada yang sempat kerana air naik begitu cepat. Ia mega madah ke APM endang enggau naka ulih ngerja pengawal sidak lebuh ti napi penusah bah tu seraya ti datai ngesah orang ti dituntung penusah. Ia ngarap ke semua orang ti kena penusah ampuh tu kering serta liat ati lalu APM ti begulai mega enggau agensi kebukai endang enggau naka ulih cakah ngerja pengawal sidak. Dan malam tadi ada lega sikit lah. Lega sikit lah. Dapat je tidur dengan tenang lah. Udahnya kru RTM ngelawak palandur ngenduh PPS bak Balai Mensia Mayuh bak tumpuk pendiau Tupung Tengah, Nur ngabas pendiau serta nanya ke berita sidak ti ngenduh bak palannya. Sidak yang madah ke diri terpantuk bendarati bak atur ti diberjalai ke bak PPS lalu semampai nitiah ke atur SOP ti udah diletak. Saya ucapkan ribuan terima kasih di segi kata orang daripada NGO, daripada Jabatan Kerajaan yang memberi bantuan berupa makanan, pakaian. Keselamatan situ bagus, lebih selesa. Lebih selesa. So bekalan makanan bekalan pun cukup. No? Setakat tu untuk penghantaran, saya ada istilah yang mengatakan bantuan tu lambat disampaikan oleh mana-mana pihak, lebih-lebih lagi kerajaan negeri. Terima kasih dengan kerajaan negeri. Berbangunnya Johnny Suntung ke megak siku orang ti timpang pendiau OKU madah kediri merik besai terima kasih batulung ti diberi sidak semenua sekumbang ti mindah kediri ngagai palandur ngenduh PPS-nya 2 hari tu ke udah. Terima kasih kepada KK Kampung, Ketua Ranting, siapa-siapa yang membantu saya lah. Saya mengucap ribuan, jutaan terima kasih. Bukannya ribuan, jutaan terima kasih. Mundak saya dihanyut oleh harus dimakan boyak saya. Penusah bah ke bisi nyadi bagenturung pendiau Buso di Bau apin lama tu tadi endang ia ke penghabis balat kenyau hari tahun 2003. Direktur Raban Penyaga Orang Periman APM Sarawak, Assistant Commissioner Mohta Samad, ti bisi datai ngabas ngau batang tubuh yang pu madah kendurnya tenggelam laban air bak penalam 4 meter. Hakikat sejarah kita 2003, 2009, 2016 ini antara air yang besar dan berlaku begitu pantas. Sebab itu kita melihat tadi beberapa orang masyarakat kita jumpa mengatakan ada yang tak sempat menyelamat beberapa kemudahan-kemudahan mereka, ada yang sempat kerana air naik begitu cepat. Ia mega madah ke APM endang enggau naka ulih ngerja pengawal sidak lebuh ti napi penusah bah tu seraya ti datai ngesah orang ti dituntung penusah. Ia ngarap ke semua orang ti kena penusah ampuh tu kering serta liat ati lalu APM ti begulai mega enggau agensi kebukai endang enggau naka ulih cakah ngerja pengawal sidak. Pemersi bak pengawal nyediakan pemakai enggau pemersi kanan dur diau patut diintu mana hagi dikena nagang pengekai penyakit ketegal maya penusah bah baka jam ke diatu. Lutur Pakar Pengerai Mensia Mayuh Upis Pengerai Menua Sarawak Dr. Rohani Matbah madahka. Ketegal enda ibuh ke pemeresi maya musin bah ke bansa tu endang tau bendar ngasuh pemakai nyadi rachun, muang ai, taun, kolera enggau penyakit denggi. Genap bengkah palan endur ngengkahka orang ti tasah ketegal bah PPS mega patut beratka pemeresi ngambika enda kena rampit penyakit ti tau berampit. Sebab itu kita memastikan kawasan-kawasan pusat pemindahan sementara dijaga dan mematuhi segala SOP bagi memastikan tiada kejadian berlaku di kawasan di pusat pemindahan sementara ini. Iya berandau enggau RTM lebuh ti datai ba program Cherita Pagi Sarawak ba Kuching Waterfront pagi tadi. Doktor Rohani mega ngelalau mensia mayuh ti tasah ketegal penusah bah semampai beratka pemeresi enggau pengelikun sereta anang enda nyaga penyauh takah enggau pangan diri dikena nyeliahka pengekai Covid 19 lalu anang enda madahka pendiau pengerai diri nyema bisi kena tanda igi penyakit. Atur Mindah Betagang PKP ti diteritka beri sehari tu ba bagi menua Sibu nyengkaum pelilih menua Sibu, Kenawit enggau Selangau. Kelimpah ari ti ngena atur ngempang jalai, bisi mega dipejalaika iya nya matau kandang menua ngena dron. Penglima 9 Briged Brigadier Jeneral Samsur Haji Jaafar madahka ATM endang enggau chakah nyaup opis ti bekuasa dikena nentuka rayat ba Sibu semampai taluk ke Standard Operation Procedure, SOP, PKPP ti udah diterangka Kaunsil Pengelikun Menua Malaysia. Once kita dapati ada pelanggaran PKP, maka kita akan gerakkan anggota PDRM bersama-sama dengan ATM untuk memastikan kawasan yang orang yang langgar PKP itu untuk ikut arahan-arahan yang dikeluarkan oleh pihak Jawatankuasa Bencana Sibu. Iya mansutka penerang tu udah bekau ngabas endur ke diempang jalai ba Pasai Siong Sibu, endur 19 bengkah buah palan panjai ti udah diletak ba atur adat bekurung. Nangkan ke nya dron mega dikena ba endur ti enda ulih digusung ketegal ti kelalu jauh. Bagi menua Sibu diletak ba atur mindah ti betagang PKP udah bekau kes berampit Covid 19 ba bagi menua nya nyau majak nambah ngelekai ari kluster Pasai ngujungka naka tengah hari sehari kemari bisi 150 iku orang udah kena rampit igi penyakit tu. Tiga bengkah agi util di Sibu deka endur nyadi palan kuarantin, endur ngengkahka orang ti datai nepan bilun ke Sibu ari Semenanjung enggau Sabah. Mansutka penerang tu Kaban Dewan Negara Senator Robert Lau Hui Yew madahka, orang ti ngempu util nya udah madahka diri setuju ke util iya nyadi palan endur kuarantin. Iya madahka tiga buah hotel tu ti ngembuan 450 iti buah bilik tu deka digaga ke endur palan kuarantin. Naka ke diatu semina tiga buah hotel di Sibu udah ngemendarka hotel sida nya nyadi palan endur kuarantin, iya nya Hotel Premier, Hotel Kawan enggau Sarawak Hotel. Iya mansutka penerang tu ngagai bala pengarang berita udah bekau nyuaka penangkup idung enggau mulut ngagai mensia mayuh ari 20 bengkah buah rumah panjai ti diletak ba atur adat bekurung di Pasai Siong. Lebih 6,000 iti penangkup idung enggau mulut udah disadung ngagai orang ti diau ba menua nya. Ba tu mega Senator Robert Lau madahka bekal pemakai ke guna sida ba endur ti diletak adat bekurung nya mega bisi dianjung Opis Pengintu Pengelantang Pendiau seminggu sekali. Ba sida ti begunaka perengka ke bukai, sida iya tau mesan barang nya ngagai kaban belayan ti diau ba menua bukai lalu dianjung ngagai pos endur raban pengelikun bejaga ba simpang sebedau ti diambi ke mesan barang nya. Mayuh agi util enggau endur deka digaga ke palan endur kuarantin sereta merubat orang ke kena rampit Covid-19 di Miri berindik ari orang ti nyau majak nambah mayuh kena penyakit tu ba bagi menua nya. Direktor Sepital Miri Doktor Jack Wong madah ke naka ke diatu Sepital Miri semina bisi ngagih ke 70 buah katil ungkup orang ti kena penyakit Covid-19. Doktor Jack madahka orang ti deka diperubat ba palan kuarantin tu iya nya orang ti positif Covid-19 lalu enda raya sakit. Katil untuk COVID di hospital ada lebih kurang 70 lebih. Okey, tetapi pesakit kita telah mencecah 200 lebih. Okey. Jadi yang selebih pesakit ni kita terpaksa kita akan hantar kepada pusat-pusat kita panggil sebagai pusat kuarantin dan rawatan risiko rendah COVID di luar hospital. Bila ada? Sekarang Kampung Sukan sebenarnya dah dijadikan sebagai PKRC, Kampung Sukan Petronas, ya. Tetapi kita dapati Kampung Sukan punya kapasiti tak cukup, jadi kita telah pun mendapat bagi beberapa buah hotel yang akan diguna pakai sebagai PKRC juga. Ia mansutka penerang tu ngagai RTM udah bekau ngulu Komiti Penyangga Penusah Bagi Menua Miri di Miri. Siku lelaki ke lenyau lalu parai lemas ti anyut ba Sungai Sarawak hari Empat tu tadi udah temu bala raban bomba SAR urung pukul 12.15 minit tengah hari tadi. Niang tu Awangku Shiful Awangku Sazali, umur 33 taun ditemu melepuk 2.8 kilometer ari endur iya ke labuh dalam sungai. Niang tu nangkan ke nya lalu dibai ngagai Sepital Besai Sarawak ngambika dipansik polis. Dulu agi ari tu, Direktor Opis Bomba Sarawak Khirudin Drahman madahka raban SAR udah ngemesaika agi rampa penyauh endur begigaka niang tu ketegal melabaka niang nya nyangka dianyutka ai ngelimpas baraj Sungai Sarawak. Pada hari ini pun saya deploy tiga balai dengan empat bot supaya kita nak memperluaskan pencarian kita sebab dalam tempoh dah 3 hari kita tidak mahu apa ni mayat ini hanyut sampai ke baraj lah dan mungkin akan menyukar lagi pencarian. Berebak nya menyadi tuai niang tu Awangku Indra Bijaya minta mensia mayuh nak ngerembai ke sebarang jaku petenah ti bekaul ngau penusah ti nuntung menyadi ia tu. Tolong jangan memperspekulasi yang bukan-bukan. Benda yang terjadi ini bukan yang kita mahu. Tolong eh. Jagalah aib kedua pihak. Itu saja yang saya mohon. Terima kasih. Penusah terjadi tu urung pukul 12.50 minit tengah hari hari 4 tu tadi ke alai niang Awangku Shiful Awangku Zazali anyut ditaban ke air sungai ke deras lebuh ti ngujing hidup ke sulu induk ia ti labuh ke dalam sungai bak kubah ria. Seninjik bendar gak sulu induk niangnya nadai apa nama. Beritanya tadi ngujung ke Iban kita ke lemai tu, sama meh kita belak seruran berjaga bak musim pengujan ke dia tu. Tentu keduan ngau kita sebilia diau dalam pengelikun. Kelimpah harinya ingat kita bedau menang sama meh kita bergempung laban pengekai pandemik COVID-19. Jadi ngau tu aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.